Oh là là, ça c'est top, hein? Ja. Det er store gutter og jenter. Ja. De er så store. De sitter på pinnen. Hei. Hei, Kristian. Så fine da. Ja. Mamma sin er så fine dere var. Så flinke. Flinke dere! Så flinke dere var! Hei! Hei! Var dere jo? Å, var dere der? Hei! Hei! Å, så fin! Så fina. Jag var lite sömnigt då. Jag var lite sömnigt då. Ja. Kosa. Koseligt. Kosa där då. Kosa där då.